lama lamtrwng agulini simi himwi phaimani joto chini Tiprasarok, chini joto hani bwsarok, jotono je pharisak nini thaichumu thaisa phano wngthung, sosa thaisa phano wngthung, nini huk khai nanuni soman bwrwichuk huk khaiwi dino 100 taka ajinani belai kosto hasugo tongnai. Borok phano wngthung, dino 100 taka ajinai phano 500, 1000 omo hai khe rang puisa chubalaikha. O chubamani actually abo ano chubamani ya. Chini Tiprasa yok sanani bagwi je choba, yoknani muchungmani Tiprasarok, o muchungmani je chatiyokmung, a muchungmung se jotono chubalai tei somorthon khailai se. O jagao chwng omono ang sanani muchungo, chwng jottoni bagwi chini ha 75 bosor, chini ha buini yaphao chwng bui bai twiduljagwi buini tola ma thangkha. Tamo huk khaichanai, tamo bebsa khainai, bebsa khaibo agulio chikon mikon mui khwtwng phalmani porjonto bui bai lathi rijago. Nini aguli rogo, Ambassa rogo, jekuno thaio Teliamura phano thung. Bebsa kotor kotor mano ma khaiya. Chwng chakri khaibo buini tola se kiriwi ma tongo. Chini nijeni decision naimi officer kotor wngwi bo. Kok kwbang sakhe Sukuram Debbarma hai khe se bwtharjago. Boroni kok khwnai tongphano se Biswajit Debbarma hai khe se obo tamo singkhamung Panisagoro sal kwthang kwthang se togwi bwtharjago, kunu bichar kwrwi. Chini odhikar ni bagwi ang himwi phaimani se miya phro Panisagoro thumani se. Panisagoro miya phro bum thaitham peru hai se. Kintu ang kiriya hai se. Borok bum peruma bai ang kiriya. Borok se kiri khai se. Jara durbol, jara kirijaknai, borok se atongwadini sahara nao hai se. Borok tani bagwi atongwadini sahara nai miya phro bum ma perkha tani sigirina nangkha. Borok kirijago. Je o hao chwng oboido babe tongphaimani chwng salsa rwkhlai de hojakno hwnwi. Borok sak sakno chwng Bangladeshi ni proman rwma kwlai miya phuruni je bum permani bisingtwi. Hai phano chwng kiriya aroni simi himwi phaio thangnai Delhi jora. Phiyaba Delhi jora himwi thangwi bo jora twi success wngwi wngya. Abo Ishwar simi saimanai norni diya. Kintu joy wngthong wngya thong. Khoroksa Tiprasa wngwi ang ani daittono palon khaio tangwi. Aboni karon wngkha kaising ang saka joto jagano chwng buini tolao. Sobse kotor kung khe gonotontro khe rajnitik rajneta no hino. Rajnitik rajneta porjonto chwng buini tolao. Chwng je kuno rajnitik dol khaitong, kubuni dophani tolao se rajniti ma khaio. Chwng ancholik dol khaibo, chwng kubuni dophani tolao se a dol khainai chwng ma tongo. Jemon tini orno phai sokphaikha, chini borom gwnang EM tongo, Ronald Debbarma EM, chini borom gwnang hani montri tongo, chini ata Boboranjan Reang. Teibo kwbangma miya phra MLA rok phaibaikha, chini borom gwnang MDC tongo, Da Ganesh. Teibo kwbangma borok phaibaio. Borok ancholik dol rajniti khai jati dophani kok sanani bagwi bubagrano logorwi khai phano borok bo bokhorok wngwi maya kho. Karon hani bokhorok wngkha mukhyamantri se. Mukhyamantri buini dophani borok, chini dophani borok ya. Borok bo buini tola se ma tongo, buini tola se rajniti ma khaio. Buini tola rajniti khaima bagwi chwng nijeni kokno sama bagwi ADC o thik mote rang rohorjakya. Chwngno thwngwi tonijago sak bai sak walai rwnai jat. Ar chini jara boni loge tongwi nai, chwng BJP, CPM, Congress, je kono rajnitik dol khaibo chwng bokhorok wngwi maya, boni kok bai se ma cholo. Montri phano wng tongthong, mukhyamantri tongwi maya. Mukhyamantri kono karone jodi rwkha hwnkha khe yok yangwi, aphuru bo boni kok bai se ma cholnai hai khe sokogwi se rwjaknai. Mo hai khe chwng rajnitik khaibo chwng bokhorok wngwi maliya, bo tola ma tongo. Hingke omoni bisingtwi chwng sai mano je chini bobisot khatrao tongo. Chini bobisot bwsabwtwini bobisot khatrao tongo. Chwng rajnitik phano khaisithong, mui khwtwng phalchanai huk khainai phano wngsithong. Chwng jotto borokno gwnang thwkhe bikhra Tiprasarok, duniyani borok rok haino chwngbo bwsabwtwino hamjagwino bwsabwtwini bagwi rang ajelaio, bwsabwtwino lekha phwrwnglaio, bwsabwtwini bagwi nok paka building tangnani chesta khaio, rang khatilaio, jaga ajilaio, jaga rokha khaina naio, bwsa bwtwino ri kwlangna hinwi. Phiyaba nini o je khatijak ha, nini bwsa bwtwi bukma khaiglak ta khaikhe tongkha khe. Nini o je swnam kwlangma nok, o nok salsa segwi najagano. Nwng nini bwsano hamjagwi tang kwlang phano boisi abo segwi tongphaiano. Nini o je khati kwlangjak rang, kosto mosto kha je mani abo buini borok se phaiwi segwi chaphaiano. Thik jebabe chini se swkang chini nana thagusong chini bagwi mokhonwi kwlangmani o je Panisagar, o je Dharmanagar, Kailasahar, Agartala, Udaipur, Ambasa, chini bagwi se mokhonwi kwlangmani chini ha mangse chini borokni bumungwi mangse a jagarok. Phiyaba abo segwi najakha chwng bukma khailiya. Soni bo o je hachugo chwng kamang kamang tei bwswk ungkulok wngslo sinai. O hachuk hao chwng nok paka building tangma bo nini bwsani bagwi nwng hamjagwi uansuk phano abo nini bwsa ma de ma tongno ma tongya aboni guarantee kebo rwi maya. Aboni bagwi borok muni songwi kwthang tongkhang khe salsa ma thwinai, thwina swkang chwng hamjakmani chini je bwsa bwtwi rokno lakma nai manai jat omo hai ha bini nokno bono bukma khainai jat bini hano bono bukma khainai jat omo hai ha swnam kwlangnani chwng.